Ndingumhlali kwaTshatshu. Into eyenzekileyo kwaTshatshu ngolwesihlanu ekutshoneni kwelanga kukho umntana oyintombazana at the age of 28 years ohlatywe wabulawa yi-ex-boyfriend yakhe. Ngoku singabahlali saphuma uphulo into yokubana kwanele ukuhlukunyezwa kwabantu abangomama, more special kule nyanga yabo. Uthi umbuzo wethu, senze ntoni na singomama? Sonephi? Kone abazali bethu okanye kone obani? Ngoba inyanga yethu ayisifisi kamandi. Kuthe kwenzeka loo nto ke sabona ukuthi ibiripotiwe many times le meko yalomntwana kunye nale ex-boyfriend yakhe, kodwa amapolisa awayilandelela loo nto. Sibonile ukuthi ke namhlanje make siphume size kwi-police station ekhokhela uTshatshu location sizokucela intsebenziswano kunye namapolisa kuba intsebenziswano ayikho. Kuthi kuze kulunge amapolisa akaZwelitsha uqale kubhubha umuntu, uqale kubekho intsebenziswano. Ngalomzuzu kusathethwayo, ngalomzuzu kusarepotwayo, akho nto ibhetere iyenzeke. Kufuneka kwenzeke isini ukuze kube kanti kuyenzeka. Yiloo nto bangamabekule nabe police station ke ngoku sizokucela intsebenziswano. Sithi ngoku kwanele, stop ngokuabuzwa kwabantu abangomama, kuba nathi elilizwe lelo khokho bethu, nathi elilizwe labazali bethu, nathi elilizwe lelethu njengomuntu omnyama ophile eSouth Africa. Sifuneka siphile ngohlobo olunye njengomuntu ongutata. Unobangela ke okubangana apha sodibanisa amehlo. Siyi-Family Institute sima ne-victims nokuxhasa elakhaya, siyile kulo salibona, saziva nezinto esicinga bafana basizakwazi ukuncedisa ngakhona, kodwa kusemqoka ngoku kusekubeni kobana sixhasa abahlali bakwaTshatshu xa besithi basicela into yokubana kungabikho bail kulo muntu utyholwa ngokubana ubulele le ntombazana, kuba kaloku sekukhona ezinye iziganeko ezibonakalisa indelelo kuye emthethweni wase-South Africa kumenzi wobububi, kuba akaqala ukuyenza lento, engaqaleni kwakuyenza lento uyenze wayiphinde seyiripotiwe emapoliseni. Koko ke sithi ke ngoku no bail for i-perpetrator lena, sime nabo singabahlali bakwaTshatshu. So we are here to support for the people that are killing women. We are saying no to the killing. The worst part of it, we are being killed during the month of August that is set aside for women. We are supposed to be celebrating, but it's difficult for us to celebrate based on the fact that we are killed. We are supporting the Tshatshu village in saying no to violence against women. Besiyile nakulo waseForter nangoku ngalomzuzu silapha kwaTshatshu akapheli noveki sixhelekile. Sithi amapolisa mawathi umntu xa iripotile icase angathathi ba yindlalo, akudlalwa ngoku umntana ubhubhile because khange ithathelwe ngqalelo xa izothi uyahlukunyezwa umntana. Ngoku umhlabile wambulala, kubuhlungu ke nowaseForte asiyazi bakwenzeke ntoni. So size apha ke sizoxhasana sisithi bethuna madoda sincedeni. Yintoni na isono sethu singomama, sibulawelwani na? Urhulumente enza amapolisa atshintshwe qho kwi-police station bangayiqheli area so that bakwazi ukuba bazihoye icase kwezi areas sikuzi. Enkosi. Ukanti ke ndingu-Anathi Khave kwiindaba zeZwelitsha Online TV, ndiseZwelitsha.